ngamaxesha onke. Nabantu bakho Thixo kanina kuwaqhuba. Bagcina bancede endaweni zonke. Xa kuwela imilambo uba nako wena. Nakutshiswa ngemililo bagcinile nawe ubalime. Wena obathi Ivesi yokugqibela mfoka kuwe usengaphambili umkhonto uzowuthandaza. Xa iphele ethi bakhangela kuwe Nkosi abo bantu bakho 244 sitenge simamele esithini saseLimpopo sisikhokhela kule ngoma nawe xa siqala le nkonzo kubulele nabantu bakho Thixo ngamaxesha onke.